Savan TV getba Savan FM kelgdba d pʋʋsɩ la ne yibeoogo sibr daar yibeoogo tɩ wakat fãa d bee ne taaba d sẽn be ne taabã me wakat fãa d pa bak n wilgdẽ tɩ yaa manegr baoob ye minit koabga tɩ d bãng yɛla võor émission wã a raaba yaa wotone a leb n yaa yãmb me émission tõnd sãn siglgame yaa yãmb me n soa wakat fãa me d baooda sõsd n taab sõsd n taase n na yɩl tɩ d wɛg taab yam n pʋʋs taab nini la d sõng taaba tɩ mosã maana b kiba tɩ haya haya zẽkd sugri d paama karen-saamba la pa karen-saamba n karem kom-bibiis yen yen ye yaa karen-saam meng sẽn be tʋʋm pʋga kẽer boond tɩ coach tõnd boond tɩ karen-saamba b sẽn be tʋʋmã wil ninga pʋgẽ wã me yaa BTP wã bâtiment et travaux publics la tʋʋmã menga yadgame n yɩɩd yẽ soaba la yaa b karen-saamdmã yĩnga la deegb rũnnã b leb n gʋlsa gaf rãmba dũni wã vɩɩmã no-kẽnda sɛba tom 1 ne tom 2 dat yẽ pipi vuka yiib-dẽnd vuka b bee tãab-dẽndã zugu rẽ fãa yaa sẽn na n wilg tõnd n tẽega kom-bibiisã tɩ yɩɩda tɩ dũni wã pa vɩ yaar ye yãmb sãn dɩk so-sõnga yãmb na n tuka zĩ-sõngo yãmb sãn dɩk so-yoog me yaa zĩ-yoog la y na n tɩ tuk na bõs wẽnde François Sawadogo ne yibeoogo yibe yaa laafɩ barka y sẽn wat goamã roogẽ wã ya sɩda tõnd me na n pʋʋsa yãmb barka la d pʋʋs kelgdba la d pʋʋs radio wã tʋm-tʋmdba la d pʋʋs neb woo neb sẽn be liki sẽn na tʋm tɩ radio wã kẽng taoorɛ la Burkina Faso kẽng taoorɛ la Afrique kẽng taoorɛ neb kẽerɛ tõnd dog mikbame la neb kẽerɛ tõnd pa rog mikb ye tõnd pʋʋsd n kõ tab fãa ne sẽn na na n wa ba fãa tɩ b tõog n paam yam sõngo n tʋm tɩ Burkina Faso la Afrique kẽng taoorɛ n pʋʋsd f la barka. Bark wʋsgo na bõns wẽnde François Sawadogo m da kɩkame tɩ d na n gesa so-sõng ne so-yooko n welg to-to n tɩ yɩɩda d na n gesa tõnd menga zogdã pʋga yaa bõe n kɩt tɩ tõnd yib n dat sõma n tɩ be n pa sõma pʋga a pa yib n yit tõnd mensã nengẽ tõnd pa yib n yaa wa neb sẽn nong tʋʋma n yaool n pa tʋm-tʋmba neb sẽn nong raopa n yaool n pa raopa bɩ neb sẽn dat n yɩ ra-kãpa n yaool n pa nong ra-kãpa tɩ tõnd PDG Alaaji Abubakar Zida sɩd naaba n pa kaoose émission sõorã pʋga b maana kiba kãnga tɩ mam yaa tẽng yʋʋr sẽn yaa nonga neere tɩ yʋ-pɛɛlgã yaa kisa neere rata bũmba n yaool n pa tẽ n tall zaoog ning sẽn na n tall tõnd n kẽng bũmba pʋg ye. François Sawadogo yãmb getame tɩ gomdã a kell n tʋka ne tõnd Burkina kaa ne zogda bɩ? Ya sɩda tɩ d na n pʋʋsa a sɩd na barka la d pʋʋs neb ning sẽn gomd b buudã goama parce que tõnd me sẽn maane vɛɛsga la tõnd me sẽn maan sɛbã pʋga tõnd mikame tɩ ninsaala sã n gom ne a menga a buudã goama a sẽn paamdɛ yɩɩda sẽn na n gom ne buudã tɩ goama. Aba wala wa koabg pʋgẽ fo sãn gomd fo buudã goama fo tõe n paama fo zugã rɩkda yẽnda sẽn ta wala 80 la a wai 90 dɛbda la sãn ka fo buudã goama a sẽn yɩ wʋsg yaa 90, 90 koabg pʋga. Sãn kẽ kal-kõta me lebgd n yɩɩme sãn pa fo buudã goama. Sãn pa fo buudã goama. A yita to-to a sẽegda to-to. A pa kẽed sõma ye parce que fo maã wa n tar fo pʋgã tɩ gom ninga gomda yẽnda la aksã wã mam gomd woto wã sɩd naab meng sãn kelgdame a zoe n mii mam sẽn yit zĩig ninga t'a pa yã mam menga t'a pa zoe n bãng ye aksã wã yĩng kɩtame fo tõe n bãng tɩ yã wã yita kug-pɛɛlsẽ bɩ yã wã yita wa-giisẽ bɩ yã wã yita kʋdgɔ bɩ yã wã yita fadasẽ. Yaa sɩda. Yaa sẽn na n kɩt tɩ neda bãngẽ t'a sãn gomda buudã goama a zugã sẽn dɩkd yẽnda yɩɩda buudã taabã goama yãmb sãn na n dɩk makrɛ tẽns ning n develop bʋʋsg tɩ la saan-dãmbã pa tõeba b kell n gãda b buudã goama tõnd sãn dɩk makr wa sɩnne tõnd sã na n dɩk makr wa Putin tẽngã b ket n gomda buudã goama Risi. F ket n gomda buudã goama. Donc la tõnd nengẽ wã, b kɩtame tɩ tõnd gaam yɛla taaba tɩ zugame n ka rɩkd sõma ye. Tõnd dat n bed ka n togs la d pẽg neb ning sẽn gomd buudã goama, wa radio sẽn kell n pa n gomd moorã n yɩɩd buudã taabã goama. A sõngda tõndo la a na n sõng tõnd yapa, la a na n sõng tõnd Burkina Faso tɩ tõnd tõog n kẽng taoorɛ ne d buudã goama. Donc rẽn kɩt mam na n yãas so-kãng zĩ-kãngã, parce que tõnd maan formation, tõnd togsda fo sãn mikame tɩ fo sẽn wa n be fo maoã pʋgẽ, fo maoorã gomda ne fo zollɛ motg tɩ tõnd sẽn na n kõ fo goam ninga bɩ fo goama ne zollɛ yẽnda fo paamda wʋsgɔ. Français la tɩ yetɩ wa pagã n tar pʋga ya a yib n sal n goma ne biiga la. Bon, sãn gomda fãa biiga. Bɩ sẽn gomda fãa. Biiga rɩkda rẽ wã, sãn dɩta biiga pa rɩt la. A rɩtame tɩ kẽed biiga. Wala n gomdame kẽeda. A yɩ koomã tata biiga. Tata biiga. Yẽ fãa yaa tɩ tõnd na na wa wegs ka après tɩ tõog n bãng tɩ yaa wãnkat kãngã la yɛla fãa sɩngda tɩ fo gomd pa sõma wã tɩ biiga rɩkdẽ, n gomd pa mi wã tɩ biiga rɩkdẽ, n gomd pa tõe tɩ biiga rɩkd pa tõe, n wɩt nebã tɩ biiga wʋkd suiidẽ. Hal pʋgã saasã rẽ fãa naagame. Sãn wa da kiuugã yoob tɛka bala sɩngda rɩkre. Aba. Wala. A ma wã sã n mõ be neda. Wala. A kẽeda biiga. Biiga rɩkda rẽ bala tɩ zugã wa pid mosã ne rẽnda wala kasɛtã sãn pid mosã yaa a sãn yi na n dɩk bũmb to menga. Mosã la n lebg disg diiga. A pa le kẽed wa ne tɩ zugã zoe n dɩka sẽn pa sõma wã n pidi t'a yi tɩ b gom ne ekɔl wã meng tɩ pa kẽedẽ sãn pa yẽ wa tɩ tõnd lebg min yẽ sẽn yẽesd to-to. Yẽ disg diiga. Wa kile wa. Formata. Wala fo kile wa, kile mémoire, kile wa sẽn min pid n pa le tõe n dɩka tɩ b yẽes fo n pa rata la b lebg n wilg fo na n maan to-to n sig la kɔa ne fo mengã sẽn dat n tees zĩig ninga ya wãnkat kãngã la fo na n tõog n bãng mosã tɩ dũni wã. Ned pa sãn tʋ tẽ a no-goamã segd n gũusda. Yaa gũusgu. A gomg yaa sõma. Tõnd maana recherche, mam goma ne m yak menga yel-kãngã la saara n wa n pẽb zakã n tɩ bãmb tar zulukri la bãmb pa togs la saara wa ye. Bãmb wa na n maan vee wa mosã la saara n wʋm mizikã n sig sʋkba tɩ be tɩ yaa reem la bãmb dat n maan la mikame tɩ pagã pʋgã meng ra zãaga wʋsgo. A yik n dɩka pagã a zakẽ wã n tɩ lue hotel daar n kãngã n na n ning pagã beene. Nasara wa paga n da tʋte. N da tʋte. Tɩ nasara wa rɩka pagã. Wala. N na n zãag zĩiga. Tɩ ning hotel. Pa ra tɩ musika kẽe paga. Voilà. Pʋgẽ wã ye. Pʋgẽ wã ye la a menga lebg n wa yi n kõ vee wã rãmb 500 mille tɩ b reeg n paas n maanb. Linga bãmb wã. Linga bãmba tɩ b yẽ sãn da bãng n pĩnda yẽ ra na n pĩnd n kɩtame tɩ pagã meng kulb ba yir bʋgrã yĩng. La a maa meng n togse zulukra rãmbe. A togsa zulukra rãmba n na n maan b reema ne yʋnga ges bãmba fãa. Bãmb gũusda yɛla fãa. Bãmb gũusda yɛla n wʋb biigã la b wilga so ning sẽn yaa sõma wã. Yɛl kẽer n be be rẽ n kɩt meng tɩ buudã taaba b pa rat n fur ned a to tɩ yãmb boond tɩ ya wa rasisma yaa na-kẽngr bãmb sẽn mi n wʋbd b nebã n zãad b nebã sõma la b sãn fur wala ned a to n wilga sekrã wã t'a wa looge a na n tɩ wilga a buudã nebã. Tɩ ka gũus tɩ yẽ buudã mosã tõe wa wags ne bãmb buudã bɩ wa rat n loog bãmb buudã, bãmb gũusda yel bãmb fãa. Bãmb gũusda yel bãmb fãa. Y na leb n wa mam sokraã zugu bala yãmb bʋdga bilfu la yãmb sẽn kɩg zĩig ninga wã ne na n bõs yãmb tɩ y paas vẽenem d sãn ges tẽms n be wa pays scandinave rãmbã n dabd Suède, Danemark, b bee no-kẽndr zug n dat n dɩk wakato tɩ bii sãn dog n yaa pɛɛlga bɩ biiga ma wã ne biiga baaba wã b fãa paam congé woko vʋʋsem na yel n be ne biiga wakat fãa tɩ bale bãmb gũusame n ges tɩ yaa biiga sẽn yaa pɛɛlg n na n yik n ta wa yʋʋmã yiibã la disg diirã yɛla fãa na n siglgi la biiga sã n ne ba wa ka la a ne ma wã ka a na n yikame n yaa bi-tɩrga la sã n yaa ma wã yen be ne biiga tɩ biiga ka yẽ tɩ baaba wa wakat fãa ye a kɩtame tɩ biiga yama kɩl wɛdga. Bãmb ka tɩ tɩ bãmb lebg n gesame n bãng neda sẽn yaa to-to parce que fo n dat tɩ n développe bũmbu yẽnda fo modg n bãng a soaba n yaoog n développe fo ka rat ned pa ratame n développe la. Woto bala. Yẽnda ned bãnga menga yaoog n tõog n développe a menga la fo n dat n na n modg n développe wa koobo la fo ka mi koob ye fo rat n développe wa mobilli la fo ka mi mobil ye. La fo rat n développe fo menga, la fo ka yãag n dɩk tã n na n bãng fo menga sẽn fonctionne to-to ye. Donc bãmb lebg n bãnga moasã, parce que ninsaala sã n dog woto wã tara rasem sõore kiuug yɩ yʋʋmd fãa bũmb n maande, hal le gilg n ta yʋʋmd fãa bũmb n maande, wa tʋg n ta yʋʋma nu yɛla confirme yʋʋma nu leb n yeta wa yʋʋma nu yʋʋm piiga, leb n ta wa yʋʋm piig la a nu. Yãmb sã na n dɩk makr wa yʋʋm piig la a nu wã, kaar be tɩ fa wa ta yʋʋm piig la a nu wã, fo tõe n lebga kãsema ya bõe. Ya balik wa. Wala fo lebga wa yʋʋm bõe kẽ kãsem dãmbã sʋka tɩ sã ya wala sã n tẽnga yʋʋm piig la a nu tɛka, fo meng tõe n yik n basa ba wa n kẽng zĩiga to fo tõe n maana permis ya goam n be be a tɩ dũni wã kẽnda yʋʋma nunu. Fo sãn na n ges bab naamã baoaba ya yʋʋma nunu, sãn na n ges baa fo kẽna ya no-biisã nuu n dãngd n kẽngẽ tɩ nin-nus-biisã nu tũ taaba, yẽ fãa ya goam n be be n be ninsaal yĩngã pʋga. Donc tõnd sãn ka lebg n bãng yẽnda lebg n bãng tɩ neda n yaa sõma mosã t'a zakã yaa sõma, neda n yaa sõma t'a buudã yaa sõma, neda n yaa sõma tɩ radio yaa sõma, neda n yaa sõma la a tʋʋmã yaa sõma. Neda sãn pa sõma a tɩ be n zĩig ninga, neda sãn pa sʋ sõng n kẽ mobilla ba fo ra mobilla milliard koabg rũndã. Mobilla rat bɩ yaa paalle. A tɩ bɩ yaa paalle ka ne yʋʋmã yibale fo na n mikame t'a korsame n yãkre télévisoirã n wẽg wẽga pa gũus bɩ a tʋg n luba tɩ bõe a ka mi mobille. Neda me sãn dat n yɩ neda a pipi wa yaa rãng n bãnga menga baa mam menga karsaamda ya mam menga la mam bao n bãng n dat n bãng mam menga n fonctionne to-to, mam karema m menga n dat n bãng neda fonctionneda wãn to-to, na n tõog n développe m menga wãn to-to, na n tõog n bãng mam sãn dat n kẽng zĩ-sõngẽ wã sobg la mam na n tũ n kẽng zĩ-sõngẽ wã. Na Monseigneur François Sawadogo, yãmb n ta zĩig ninga wã m tara sokr beene la m sãn bas tɩ y sãag ye, nebã na n yeelame tɩ yãmb pa leok mam pipi sokraã tɩ mam lebg n tɩ kẽ baaga to dẽed m na n mosame tɩ y lebg n wa sokrã zugu. Mam me tala yis naab maana b kibarã tɩ tõnd zogdã menga yib n pa toke ne tõnd sẽn dat bũn ninga wa ye. Yãmb gesame tɩ gomda yaa sɩda bɩ pa sɩd zãnga? Bon, mam tɩ yeelame t'a sɩd na ya wa métaphysicien tõnd kelgd. Yaa yãmb koc rãmba. Voilà, ya tõnd karen-saamba, parce que b sãn wa ne koɛɛga wotone, bon, tõnd karen-biisã meng mi n boonda tõndo n gomda ne yibe wa b sẽn kelgda ne sẽn teesd nebã zĩig ninga wã. A tɩ yet fo sãn na n dɩk makrã haa ne gomda, tõnd nebã zĩame n wɩt ra-kãag rãmbã la fo yaoog n dat n yɩ ra-kãare n yik mosã n yet ligd pa sõma ye, la f yik n tɩ baood ligdi n yet nebã pa sõma ye, la f yik n kẽ nebã pʋga n dat n paam bũmbu, la fo le kẽnda n yet tẽngã pa sõma ye. Yaool be tẽngã. La fo yaoog n yik n kẽ tẽngã n le gẽesd rɩɩbɔ. Yet président ne gouvernement menga pa tʋmde, yaool na n kẽng n tɩ yet tɩ b bõos tɩ b sĩig. Yet gouvernement wã pa sõma ye, la fo yik mosã n le kẽng tɩ gouvernement wã sõng fo a tɩ tɩ yaa tõnd boonda, parce que zaa ne no-goamã loa rãmbã pʋga dũni wã na kẽnda wã pʋga no-goamã bee tãabã soab zĩige. No-goamã. No-goamã, ninsaala no-goamã a bee tãabã soab zĩige, bad pipi ya vʋʋsmã la pipi a yiib. Tõnd vʋʋsd woto. Wala yẽ la pipi. Oxygène. Voilà. Ma tõnd n vʋʋda. Yẽ la loi numéro 1. Yẽ sã n yãas yaa fo pa loola loogame bɩ fo loog. Loogame. Voilà, donc a yiib soab yaa rɩɩbã, rɩɩbã me sã n yãase pa kaoosd la vʋʋsmã me. Yals. Yãase bãmb ya kikirsi la rɩɩbã loor poor mosã no-goamã n wat tãab zĩig tãab soab zĩigi tɩ tõnd sã n na n gese b yeelame tɩ Wẽnnaam naana dũni wã ne gomda yaa n na n yeel fo menga kom fo meng dat n naan fo meng vɩɩmã bɩ fo gom sõma tɩ b kõf sõma, la fo ra gom yooko tɩ bao kõf yoog tɩ f yetɩ ned n kõf yooka ye. Ges tõnd Burkina Faso meng sẽn dɩga gom sõma tɩ m kõf sõma menga la tõnd sẽn pa tõe n bɩse raabo. Wẽnnaamã kõ fo noorã yaa yik yibeoog yaa n yet fo tõyame tɩ yẽ sõng tɩ fo tõoge, yet fo miame t'a sõng tɩ fo bãng, yet pagba yaa sõma tɩ fo sãn nan ka furi bɩ a tees fo tɩ fo yek pagã sẽn yaa sõma, la fo yikdme yet pagba pa sõma ye, la fo yik n sa koom ning fuug n kẽ n gẽesd pagba tɩ ned yetɩ rapa pa sõma ye, la a yik n sa koom n doosd. Keri n yik n sõ, n yik n gẽesd rapa, la fo yaool n gomd beoog sẽn vẽeg fãa tɩ rapa pa sõma ye. Fo na n le wok n fo wome yaa n pa sõma. Rẽn kɩt fo sãn na n kelga sõma, sɩ nao pa gomd wʋsg ye, araabã pa gomd wʋsg ye, zɩfã pa gomd meng ye, parce que fo no-goamã la Wẽnnaamã na n tall fo n kẽng ne zĩig ning fo n gomẽ wã. Ges loi numéro 3, no-goamã tɩ tõnd yaa Burkina Faso, yaa tals tẽngã, yik n kẽem pa tõe n yẽ ligd ye, tɩ sãambã sã n yit kɛɛng n wat ka bãmb yetame tɩ Burkina Faso yaa arzɛk tẽngã, laafɩ tẽngã. Sã n wa paamdem. B sã n wa paamdame, tõnd nebã mis me yika n digd wala Europa yetɩ be la arzɛka be wa, b sẽn gom be n kẽnga, b tʋgd n paama be. Ad n kẽngd États-Unis n wat n tɩ nafde. Wala la yeelame tɩ États-Unis wã bala yẽ sãn ta be bala na n pa, alors que sãn det Burkina Faso yaa laafɩ tẽng la yaa arzɛk tẽngã n na n pakame n gẽese, a na n paama a sẽn data. Dẽn koɛɛ-koɛɛga tɩ leb n wa yãmb menga vɩɩmã zugu, tɩ d na n lebg n wɛgsa la a gisid na goama ne tõnd menga zogdã n kẽng ne tõnd zĩig ninga wã. Koɛɛ-koɛɛga logiciel la yãmb kalk t'a logiciel la yãmb sẽn teesa zĩig ninga wã be la Wẽnnaam na n kẽng ne yãmba. Yãmb yet États-Unis yaa paoong zĩiga, yãmb sig woto wa, yãmb pa yaad, yaa tʋʋm bala. Yaa tʋʋm bala, tɩ États-Unis rãmbe tɩ nous sommes des meilleurs parmi les meilleurs. Yaa woto pẽga tẽngã woto. Pẽga tẽngã. Pẽga buudã woto. Pẽga buudã fo sãn ta Sãngay aéroport wã gʋlsã, mam nongame tẽngã. Chinois rãmbã nengẽ wã. Mam nongame tẽngã la ges tõnd Burkina Faso ka wa, tɩ tẽngã pa sõma la, tɩ tẽngã sãamam la, tɩ tẽngã ya woto la, tɩ nebã ya woto la m le bed ka n tʋg neb ning sẽn get b tõnda, sẽn get b tõnd bũmb n na n ges b tõnd beoogo, tɩ rũndã gom zug ning yãmb sẽn lugla soaba ya dũni wã fãa yel-wẽnd kẽeng kẽenga la ned sẽn na n wa yaaga noorã n yet tẽn-gãngã pa sõma ye. Dũni wã pa le tar yel-wẽnde n le ta gom ned sẽn na n yet tẽngã pa sõma ye. Aba. Wala fo sã yet tẽngã pa sõma, fo n yũud koomã yɩ tẽngã, yɩ tẽngã bɩ pa yɩ tẽngã. Yɩ tẽnga. Fo n dɩta yita yɛ. Yita tẽnga, buudã tẽnga. Fo wõba bʋʋga wõba yamdo, fo wõba naafo wõba yamdo, fo n zao mobile yɩ tẽngã, kutã yɩ tẽngã, yẽ la b yet fo yɩ tẽn-gãngã zugu yãka tẽngã tʋm n naan fo wa yaa fo sẽn ningd fo noor wã fãa yaa tẽn-gãngã la yɩa, la fo sã n wa tɩ pa pẽgd zĩig ning fo noorã sẽn dɩtẽ wã, fo sãn yũud koom fo pa tar laafɩ, fo sãn dɩtẽ fo pa tar laafɩ, fo sãn kẽng tẽngã fo pa tar laafɩ. Bũmb ning fo wa n dɩk ning fo no-bokẽ wã fãa, sãn mikame tɩ fo zo yeelame tɩ tẽngã pa sõma la fo tabd tẽngã la fo le rɩtẽ fo rɩɩbã fo sẽn paamda yõoda meng pa ta 50% ye. Misi raabo rẽ n kɩtɛ tɩ tõnd na n bed yãmb antɛnna ne neb ning sẽn kelgd b tõndã, tɩ ned fãa gũusa ne goama tɩ n yaa Wẽnnaam naana dũni wã ne gomda, yaa gom sõma tɩ b kõ f sõma, gom tɩ m tõyame tɩ b sõng f tɩ f tõoge gom. Wala mam sã n yike tɩ Burkina Faso yaa arzɛk tẽngã n yik n kẽ, mam na n yeka arzɛk rãmba, neb sẽn gẽesd arzɛka tɩ naag taab n gẽes n paam, la fo yaa tẽngã nebã yaa wakata, fo sãn sã n yɩ fo na n yeka wakata, fo sãn yet nebã yaa fo tɩp rãmba, fo sãn yɩ fo na n yeka fo tɩp rãmba. Bara fo zoe ninga yẽ f cerveau wã, fo zugame me na n talla fo n tʋg n connect ne neb ning me sẽn tar yãag wa fo yãaba, fo pa tõe n kẽng gaarẽ wã n dat n kẽng doori la fo tʋg n be bobo kaarẽ. Gom sõma yaa tɩ b kõ f sõma. François, d wa yãmb mengã n yet yãmb mengã reng n karema y menga, n bãng y menga, n yaool na n paas bãngrã rũnnã yaa karen-saambã bala tõnd sẽn sos ne yãmb sẽn kaoose yãmb da waa ne tagmase ne kaset rãmbã n da pa tũ ne yãmb menga sẽn da yaa ko-kã bɩ yãmb menga na n ta yʋʋm ninga yãmb sẽn ta tɩ yaa Wẽnnaam barakã la tɩ yetɩ yãmb menga sẽn wa n yaa bi-bɩɩga yãmb karema y menga n yetɩ yãmb na n tʋm n kõ neda la rẽ loogr poore wakat n be tɩ yẽ sãn ta yãmb na n tʋm n kõ y menga yẽ wã pa rũndã ye, rẽ tɩ yãmb na n pa karen-saambe yãmb maana wãn n paam zog-kãnga. Bon, yaa wa tõnd yeta da tɩ yetɩ tõnd n goma fo ma wã pʋgẽ wã yɛl n be be tɩ fo ma wã sãn da tʋmda wʋsgɔ la a gomd sõma wã wʋsgɔ zoet n contamine la biiga. Yẽ fãa tõnd sẽn lebg yã wã, tõnd zoe lebg yã wubru wã, tɩ wubrã tɩɩgã vãadã sã n wa yaa sõma, bãng t'a yẽgrã yaa sõma. Donc tõnd lebg yã yẽ la tõnd me wa n ta wa tɛka, tõnd me kẽe gũusg pʋgẽ n baood n na n paas la d ra tol n sãam sẽn loogã, n leb n get tɩ ba rãmbã zʋgdã ne yaab rãmbã zʋgdã ne Burkina Faso yɛl kẽere n get n manegde, la tõnd lebg n kẽ observation wã pʋga, na n tõog n bãng ninsaala na n maana wãn tɩ tʋʋm fõng sõnne. Bala yãmb wa n ket n be village wã, yaa yãmb meng ra zoe n tara magb yãmb magda, la ret yãmb yaa bi-bilis wa? Bala, bãmb wa n be village wã, sora na n maane yaak n kẽng wa gia, la mam yã machine dãmbã sẽn tʋmd sora yaak n na n kẽng wa gia. Ned yãmb zẽma yʋʋmã wãna? 90, 92, yaa yʋʋm 41 reta n pa ta yʋʋm 40 ye. Bon, tɩ mam da kẽ école la n ta CM1, tɩ m bas école la me tɩ mam na n yɩ entrepreneur. Mam yaag n noore tɩ m na yɩ entrepreneur, mam kẽngame tɩ b tɩ rɩk maam tʋʋm sora tʋʋma be. Goudron na n maan yaak n kẽng wa gia, tɩ mam zĩnd be koamã neebre sora sa 92 mosã, tɩ mam sɩd rɩk m teeda village wã yẽsga n wa sig wogdgo. Mam tar sig wogdgame, comme mam dat tɩ entrepreneur, mam wẽnegame n gese tɩ Burkina Faso ka ned sẽn maan soaya yaa Umaru Kalanzoy, tɩ m sɩd kẽngẽ. Mam me kẽnga autogare n tʋ gã n dasam tã n dat tɩ la a gibengã n yã. Autogare n be tẽngã pʋgã wa, tɩ gã n be rasam tã n dat tɩ la a gibengã Burkina Faso ra ka kẽengã yã nem nifu. Mam yã wã daa tɩ m yee mam na modg n yɩa wa Umaru Kalanzoy, tɩ m sɩd zĩnd be n tʋk sɩmã wã n tũ bogdo n wa lebg sofɛɛrɛ, n wa yi be n koos binsrã, n yi be n maane mobilsã location, n wa yi mobilsã location wã n pak entreprise n tõe n maan soaya. Mam zĩ woto wã, mam tʋʋmd ya yʋʋm a nu tɩ mam sãens tʋʋm paalle. Aye, wãn wãna? Yaa na dũni wẽnna fo pa ne. Aye, yãmb da gom tɩ yʋʋma nunu wã bɩ? Fo pa ne yʋʋma nunu wã. Yʋʋma nu mam modgdame n yi mam bee wã n kẽng taoore. Wala mam koos binsrã yʋʋma nu wã, mam maana sofeenda yʋʋma nu n bas sofeenda. Na n leb n wa sofɛɛrem nu wã bale beene wã kaset n be be. Mam maan sofeenda yʋʋma nu wã n ta wã, mam basa sofeenda n yet rũndr tɛka, mam pa na n le wẽnd ned mobil sãn ka mam menga mobil ye. Wala mam le wa n paam mobil leb n ye zĩnd be n koos binsrã yʋʋma nu wã n ta wã, mam beelem tɩ m na n basa binsrã koosgo, la yi binsrã koosgã wã wa location wã yʋʋma nu, tɩ mam le yãase location wã yetɩ m na n deesa soaya n maan yʋʋma nu so-miidã. M sãn maan so-miidã yʋʋma nu me sa yʋʋma nu sãn ta sãn pa gudrõ. Yãmb bal y maan so-miuug bala reeg so-miuug ye. La yẽ yaa frãnsã zaoodgo ka yãmb yeela sẽn yaa sõma tɩ kẽngd tɩ Wẽnnaam sõngd n tɩ kẽngd la yãmb n tɩ n tek tʋʋmã woto wa. Kẽna yaa fo sãn yãk na yakemda yembr n pa le yãka to yaa fo pa yẽregde, nenda na yak n paal wa yaa tɩ fo yẽrg fo n bee wa n kẽng taoore. Donc wãnkat fãa mam yãkda na yakemd n kẽng kolgd mam sẽn dat wã na n yɩ toogo la f na n tõogem. Yãmb yetɩ ala yʋʋma rʋka zoe nengẽ yãmb maana yʋʋma nu wã, tõnd zoe sõsa ne yãmb tɩ yãmb yeele tɩ yãmb meng n yãk wakata woto yetɩ yʋʋma nu wã sãn ta sofɛɛrem na yãmb na n basam, yãmb na n gaara mombilla la yãmb bao y menga. Wala. Yẽ soaba yɩ wãn wãna tɩ yãmb sɩd tõoge? Bon, décision fo n gom ne fo zugã, yaa fo zugã tʋmdame n na n sõng fo tɩ fo yi fo n bee wã. La tõnd yetɩ no-goamã a tɩ yetɩ yaa wa yʋʋma nu fãa bioko fo sã n yaa wa formation wã zĩige yʋʋma nu fãa bũmb n maan fo vɩɩmã pʋga, soit tɩ fo maanda pa sõma t'a paase tɩ fo kẽng sõma yooka zĩigẽ, soit fo maanda yaa sõma t'a paas tɩ fo kẽng sõma wã zĩigẽ, la yaa yʋʋma nu la a maan fo. La soaba sãn n gũu la soaba na n bãng. Fo sãn gũusi, fo sãn na n ges ba yaa d sãn leb gɛ wa pʋgsada sãn tar yʋʋma nu a yaa toore, a sãn le wa ta yʋʋm piiga, fo na n le yã t'a le taa yʋʋm piiga, a sãn le entre yʋʋm piiga ne 15 wã, fo le neem, sãn le ta yʋʋm 15 n digd 70, fo le neem. Tekr n be be. Tekr n be be. Sãn le ta yʋʋm 40 n digd 45 wã, fo le neem tɩ tekr n le be be yaa ninsaal vɩɩmã yaa woto. Ya rẽ la n kɩt tɩ Wẽnnaam maan tɩ tõnd yĩngã wila zuga nu wã yaa wʋsgo. Tõnd sẽng organe de sãnsã nus-biisã yaa nu-goabga rɩtgɔ na-biisã nu. Bon, bãmb n pipi livra yẽ goam la mam goam. Yaa sɩda yãmb goma yẽnda dũni no-kẽnda wã. Wala. Sebrã pʋga. Sebrã pʋga tɩ moẽmba yetɩ pʋʋs wãnkat nu cinq continent. Zaman dãmbã yaa nu. Zaman dãmbã yaa nu, wãdga yaa bransã nu. Tõnd sã n na n sõda yaa wʋsgɔ. Tõnd n ne lislaam la katolika, b profɛt rãmbã fãa yʋʋme n gʋlsa ne lɛt biisã nu, tɩ alkurãana me n gʋls ne lɛt biisã nu, tɩ biiblã me n gʋls ne lɛt biisã nu, tɩ toorã gʋls ne lɛt biisã nu. Yẽ fãa yaa n dat tɩ tõnd bãng dũni wã na kẽndrã, n tõog n tũ dũni wã na kẽndrã nuwã, n tõog n yɩ yʋngẽ wã n kẽng wĩntoogẽ wã. Yẽ la n be mam pipi livre zugã. Donc neda sã n bãng bãmba mosã, a gũuda a menga, a baa sã n wẽ be sẽn pa sõmã pʋga, la a gomd sõma wã, n dat sõma wã. N da fo n dat n yɩ ra-kãarã, tɩ fo gomd ra-kãanem goama. Fo n dat n tʋm tʋʋm ninga, tɩ fo gomd yẽ soabã goama, la fo pẽnegd bãmb rãmba n getre la f kelgd yẽ. Wãnkat kãngã fo na n tõogame n tʋme n ta fo n dat wã. La fo sã n gomd pa sõma, la fo yi n dat sõma, yaa hors la loi la fo be. Fo bɩ tõog dũni wã ne kẽndra a tãabã soaba ye. Fo kẽnda taoor la leb poore. Kẽnda taoor la b leb po. Bara yʋʋmda sã n gilg n sege, b gĩnda fo goamã n gese, fo gom sõma wã n yɩɩd bɩ, bɩ fo gom yoodã n yɩɩd bɩ, tɩ b tall fo n kẽng ne fo sẽn gomẽ wã. Mam maana video mos-mosã yaa n yet fo sã n ges wa no-lokrã yaa gomd wã, gom sõma tɩ b lok sõma. Gom tɩ f tõem tɩ b modg tɩ f tõoge, bɩ yɩɩda woto. Yʋʋmda ne na n gilg sega yaa modg tɩ yʋʋmda ne na n gilg sega mikame tɩ fo goma gom sõma tɩ b lok sõma. Tɩ fo wa gom sẽn pa sõma yaa tɩ b lok n pa sõma, tɩ fo yetɩ Wẽnd n maan fo. Bada b rigl fãa, fo sãn tɩ mak ki, b na n bao ki n wa loke. Fo sãn maka kɛnda, b na n tɩ bao kɛnda n wa loke. Fo sãn maka mui, b na n tɩ bao mui n wa loke. Fo sãn mak kuga, b na n tɩ bao kuga n wa loke. Fo sãn mak biĩsri, b pa tõe n tɩ bao bũmb woto n wa lok sẽn pa biĩsri. Tɩ beel fo tɩ fo modg n gom sõma, wãnkat kãngã la yẽ na n tõog n lok sõma tɩ fo lebg sõma. La Burkina Faso neb nins sẽn get tɩ b tõnd la b kelg tõnd wãnkat kãngã. A ges yẽ vɩɩmã pʋg yaa yẽ goma bõe ne bõe. Ned wã bʋgsa meng n la a gese yẽ bee yɛ. Mam sã na n le rɩk makr sẽn yaa mak kãseng ne Burkina Faso ne buiidã sẽn pa n pa get la pa kelgda yaa. A Toma Sankara la yetame tɩ bõe tɩ tẽngã yĩngã yẽ maana wãna. N saka kũum. La bõe maane yɩla n bɩ pa yɩ, yɩ n bɩ pa yɩ raabo yẽ wa. Fãa n gomi cerveau rɩkdame n tʋm tɩ fo tɩ paam fo no-goamã. Bala fo zugã rɩta fo n vʋʋsdã, la a rɩt fo n dɩtã, la a rɩt fo no-goamã, la a rɩt fo n getã, la a rɩt fo n kelgda. Bãmb b nuu la a rɩta. Bãmb b nuu sã yaa sõma, yoob soabã yam n wate. Yam sõngã sã n wa, fo na n tagsa sõma. Fo yẽ tags sõma, fo na n saaga sõma. Fo yẽ saag sõma, fo na n sɩnga tʋʋmde, tʋʋm sõng la fo na n sɩnge, la fo na n tʋma sẽn yaa sõma. Gom ka yẽ me n be rɩtg f biisã nuugẽ. Kaane vʋʋs sõma, n dɩ sõma, n gom sõma, n ges sõma, kelg sõma, tɩ fo yamã wa n tags sõma, saag sõma, n sɩng tʋʋm sõngo, n tʋm sõma. La bãmb b nuu sã n pa yɩ sõma, yam yoog n wate. Yam yoogã sã n wa, fo na n tagsa tags yoodo. Fo yẽ tags tags yoodã, fo na n saaga yooko. Fo n saag yookã, fo na n sɩnga tʋʋmde. La yaa tʋʋm yook la fo na n sɩnga, la fo na n tʋma yookã. Bãmb n be fo nus-biisã nuwã ka la nuwã ka. Yẽ mam sẽn karem n mengã n bãng tɩ yaa goam n be be, rẽ n kɩt fo kẽnde pii-pii woto n kẽngde. François Sawadogo, tõnd da goma Burkina Faso, tõnd Burkina Faso rãmb zogdã leb n wa Alhaji Sɩd gomda zugu. Mam tẽngã yaa nonga neere la sõnera ye kisa neere. Wilgame tɩ tõnd sẽn data soaba, tõnd zogda pa tok ne yẽ soaba ye. Wa tõnd sẽn dat n yɩ ra-kãpã, tõnd pa gom sõama n togend ra-kãpã ye. Yẽ soaba yaa sɩd bɩ? Ya rɩla tõnd togsa wa. Fo n na n yet tɩ ra-kãabã ligdã pa zaalem ye, tɩ ra-kãabã pa sõma ye, la fo wɩ tɩ ra-kãabã, la fo yĩnda tɩ yɩ n kaam ligdã me pa n bao. Bon. Fo pa tar kaset. Da teel yaa. Fo pa tar kaset tɩ yaa pʋ-peelem ligd quoi. Raabo, mam na n togsa fo gomda yembr ka Burkina Faso ned meng nan ka mi talamda menga b nan ka me võor quoi. Ra tɩ tɩ fãa ye boond ne tɩ talaga. Ned ka namg bɩ? Non, fãa wet ned t'a yaa talaga. Ya bõe yĩng tɩ boonda t'a yaa talaga? Gom kã yaa tõnd pa mi gomda. Tõnd nan pa wɛgsa ye. Tõnd pa mi gomda radio n bɩ télé n ye la rũndã tõnd na wĩndga yãmba talemdo sẽn dat n yɛɛlga talaga ye ned sẽn wa dũni wã la a pa tar bũmbu tɩ ned rate a wa dũni wã la yẽ mengã pa tol n yik n maan bũmbu tɩ ned rate. Yẽ la talga. Yẽ la talga, kelg sõma a pa sel tɩ ye tɩ fãa ra tɩɩsã biis bɩ a tõe n yãng kõ a pa goond pesgo, a pa goond naafo, a pa zãms mécanicien tɩ b sã rat mécanicien bɩ b gẽesa, a pa mi sẽeb tɩ b sã rat tailleur bɩ b gẽesa, a ka mi sũ-feendo tɩ b sã rat sũ-feed bɩ b gẽesa, a ka maand bũmb ye. A pa nafda tẽngã ye. A kan non baa tẽngã n gomd a nafa menga nanda. A menga ka nafda menga. A ka nafa, a ka tar bũmb tɩ ned rat ye. Fo sãn gese, fo sãn na n ges ra-kãare ya ned sẽn tar bũmb tɩ ned rata. Ya woto. La boond tɩ ra-kãare. N la fo sãn wat fo vɩɩmã pʋgã yaa n wa vɩɩm yʋʋm ka tɛk n pa tol n tar bũmb tɩ ned rata, baa nebã rat fo yɩ ra-kãare ya bõe la fo na n paam n tɩ kõ n paam ligdã? Yẽ la talg meng. Yẽ la talga. A pa tar yam sẽn tõe n yii paam bũmbu n kõ ned la a ree bũmb ye. A no-goamã meng ka sõma sẽn tõe n dee ned bũmb n koose n dok yõod la a wa lebs ye. La yẽ soaba a woto talg meng ka be Burkina. Donc la fo da rɩ tɩ tõnd me meng nan ka meng n dɩkɩ zɩɩm yaa zãngr meng n dogg y mensa. C'est tout. A mal talg ka be ka wa. Tõnd neb ning wã tõnd formation be village rãmbã pʋgẽ yaa n tʋmd la b laad la b gomd ra kãag goam tɩ nebã yet yaa wisga gũnga sɩka ne yʋʋm ne yʋʋm piig n gese bõe n na n yɩ cerveau zugã yeelame tɩ gom sõma tɩ yẽ rɩk yẽ n tʋm tɩ fo tõog n paam fo n datã, tɩ yẽ rɩk yẽ n tall fo n kẽng ne zĩig ning fo n datẽ wã. Ges f dũni wã tɩ fo wa dũni wã et puis me yɛla yaa tãabde fo pa tol n paam yam n paam bũmb n kõ fo génération ye. Wala par exemple mam tara wa yʋʋm 40 la zak bɩ 50, mam génération me ya wala woto 50, 55. Mam yama pa sek mam na paam bũmb n koos ne bãmba ye. Yẽ yaa mam génération yẽ pipi a yiime soaba fo menga wa n lebga bell n ta yʋʋm 90 tɩ fo yama pa sek fo na paam bũmb n koos ne fo yapa ye. Fo yama pa yɩɩd fo yapa fo na paam bũmb n koos ne be. Yẽ yiibu tɩ fo wa ta yʋʋm 90 la zaka tɩ fo yama pa sek fo na paam bũmb n koos ne fo koamba n paam ligd ye. Yaa ãn maan fo? Nise raabo motg yaa n yik n sɩng fo n wa dũni wã nebã fãa wa dũni wã zaalem a nan za bũmb wa la fo n pa sɩngdã fo n zĩ n tee goam la fo pa sɩnga yaa ges tɩɩga wa tɩɩga senda wãn tɩ-to fo mika la ne biisã n sel bɩ fo mika la ne puudã n sel bɩ yɛd fo senda tɩɩga kɩdg wa n zãgsda wa t'a wa lebg bedr wa n wa wom wa tɩ fo wa dũni wã mosã fo yama pa sek fo na yik sel tɩ meng ye. Pa yet fo tɩ zãma tʋʋmdã meng nande sel tɩ fo wat n tar pãngã n zãgsda tɩ ka ne fo ne na n tar yʋʋm 63 baa fo zĩã tɩɩsã na n wʋmdame n kõt fo biisi gese. A woto ned fãa tõe n tẽba mi n yɩ talemdã. Yaa tõnd mengã nan ka sɩng ye. Mam lebg n karem mam mengã n ges la m karem dũni wã na kẽndrã n gesa ned meng sã n bãng tɩ yẽ mengã tõyame la a yɛɛla zugã t'a tõyame ya yẽ wã bala la n saarã wã me modgda tɩ ninsaablegã ra saag n bãng t'a tõyame ye. Bãmb n tẽbdã tõnd yamã ra weke tõnd nina ra puki n ta yãmb sẽn gom-gom. Tõnd gom ye tɩ fo mengã wa sak n yet fo tõe n maana bũn-sõng ye. Fo sã wa yeel fo zugã woto kɔa fo zugã na n tʋm ne fo. Mam datame tɩ tõnd yet tõnd sãn dat n maan tʋm bedre. Yẽnda bãmba. Bɩ tõnd yet nasara wa sõng tõnd. Voilà. Tõnd me yaa woto pa tɩ n yẽebd me sẽn maand tõog dẽnde. Fo sã wa yeel f zugã daa tɩ fo tõe la saara sã wa bãng. La coach François, école wã yaa nasaara wa sẽn wa ne école ninga kaam tɩ tõnd kẽed n karemd wã yaa n karem n yi n zĩ n lebg journaliste rãmb n gomda yaa, est ce pa tõe wã pa yẽ soaba la b karem tõndo? Yãmb nan pa karem. Tõnd karemame, yaa yooga soab la tõnd karema. Yãmb karemame. Tõnd karema lebenda. Nebã wãn n get maam mi tɩ ya wʋsgɔ wa ya wʋsg. Na sʋk bɩ bũmbu ya bõe la b tall n maan ne alphabet farenda ya bõe la b tall n maana? Alphabet wã. D fo karemame. Yaa sokr koe. Ya bõe la b tall n maana? Tõnd karemda A, B, C. Alphabet wa. Yaa bõe la b tall n maana? Alphabet wa ya bãmb 63. N ge wa. La ya bõe la b tall n maan ne bãmb 63? Tõnd karema la woto bala. Awa meng ya bõe? Yaa a bala, tõnd me yaa a bala. Apa. A yʋʋra yaa a bala. Apa awa. Apa aye. Aye. A yaa bõe? Aya neda. Aye. Aya Adam ne Hawa maam n togse aya ya Adam ne Hawa tɩ yãmb karem yaa n pa mit aya ned ye. Ayo. Tɩ yãmb karem yaa n ka mit ẽ ya ned ye, ẽ ya neda. Ayo, n pa ned ye, ẽ yaa yembre. Ẽ ya neda, mam sã n yik n na n maana mengã ẽ ka tɩ fo ges. Aba. Wala yik tɩ f ges bɩ? Ayo, ra yike. Ẽ wã yaa sẽn maan woto yaa ned sẽn yaa sẽn tẽegã nusa woto la ẽ yet fo sã n na wa dũni wã fo na n maan bũmb ninga fãa fo rang n bãnga f menga tɩ fo karem n tɩ tar sɛba fãa n ka mi fo mengã ye. Alphabet 26 yẽ mam lɩɩb ning n nan gʋlsda wa yẽnda. Tome 3. Tome 3 na n wilg sẽn karemba. Dũni wã. Na kẽndra taaba. Sebra. A taaba soaba yaa n lebg n wa bɩ yãmb n lebg n wa karengã zugã la m sẽn wa a zug bilfã kɔa yãmb nan karemame n ka mi bõe la b tall n maan ne alphabet wa 26 alphabet wa. Yaool yaa yẽ la korengã. Yaa yẽ la karengã. Korengã sɩngr la yẽ. Sɩngr la tɩ fo mengã karem n tɩ tar baka ne sɛba fãa la fo pa mi. Bũmb ning m tall n maana wa nasaara pa wat tɩ yãmb yɩ neb ye, a pa wat tɩ yãmb bãng yaa tɩ yãmb wa gom farende la yãmb ra bãng y menga ye. A da loog yẽnda ye. Voilà, donc mam lebg n kẽng wegs yẽ n bãng bũmb ning sẽn maan ne école la farenda 26 lettre ne me mam kẽnga école n na n tʋ maane conférence tɩ karen-biisã n get mam farenda goamã ka tolg n yaa wa ned sẽn karem wʋsgã tɩ b laagd maam kɔa. Tõnd nengẽ la fãa pa gom farend la b banaag wʋsg. Mam me n dɩk lewa ning lawa. Lawa lawa ning lawa ning lewa. Tɩ b wat n sɩng laara la m yee yãmb pa mi tɩ maam n laad yãmb ye, yãmb vʋtame sʋkb yaa bõe la b tall n maan alphabet frãnda tɩ karen-saambã wa n yeta pa mi ye, n bool professeur t'a pa mi ye, n bool fondateur la m yee baa yãmb bool ministre de l'éducation a ka mi ye. Ãmba yãmb taoog ka wa. Voilà, donc 26 lettre alphabet na n pɩɩda ka n togse ya leer 64 la b rɩk yaa n paas yʋng la windga tɩ ya 63. Yẽ la 26 lettre alphabet français leer 44 yaa ne yʋng yaa la windga tɩ ya 63, tɩ fo rɩk leer 44 karem windg la yʋngõ tɩ b kõ fo põe rãmba ya woto fo n gom école la goama mam pa na n kẽ profondement ye la yaa na n wilg tɩ bãng tɩ d na ka sɩng kɔa belgr n be be la m datame tɩ mam yãgd n meng tɩ livrã yi mos-mosã mam mengã ra gʋlsda livrã to la mam ta école wã tɩ b sʋk maam yẽ wã a lebg n kẽesa maam yãkbo tɩ m lebg n ges école la yelle bala mam bãng mam mengã mam bãngame tɩ école la mengã ratame tɩ fo bãng f mengã yẽ yaa mam nan dɩk yĩngr la m kõ yãmb leer 44 ne wĩndg la yʋng tɩ ya 63 a bee mam cerveau wã a bee mam pãngã pʋga tɩ b kẽ be n gese ãnda m zug n tʋm tɩ b yãk bãmba la bas neb ning sẽn tʋmd b ne pãngã. Coach François Sawadogo. Oui. M datame tɩ d zulg Alhaji Sidna bɛ gomna ned m na wa kosame tɩ b wa ning ardoise ne gom-biisã la taoor tɩ tabe tõnd n gom gom ninga wã tõnd tagsda yooko n tagsd n pa sõma n gomd n pa sõma n saagd nebã sẽn pa sõma n kãabd sẽn pa sõma yãmb tagsg pʋgẽ yel-bãmbã a tõe n yaa sababo tɩ tõnd be tõnd sẽn be naong ninga pʋgẽ dũnna wa be. Yaa rẽn kɩ tõnd zĩim pa tõe n kẽng taoora wa. Bad fo tagsga la fo na n kẽng fo n tags tɩ fo na n tags n kõ neda, ya fo menga la fo tagsd n kõtẽ fo ning zugẽ tɩ fo tʋʋda nebã, fo zugã ka wʋm ned goam n ta fo ye. Fo n zĩ n wit nebã, fo zugã ka wʋm ned goam n ta fo ye. Neb ningbã maan tõnd formation fãa mii yẽ soaba pa le tõe n tʋ neda, pa tõe n wit neda, pa zĩ n tagsd beoog na n wɩngame, pa zĩ n tagsd beoog na n yɩa yooko, ka zĩ n tagsd beoogo ned na n sõnga non. Mosã tara be kibar wotone tɩ kambã fãa tara lame n gomda n nonga menga pa pa kis to ye. Dẽn fo sã n wa kis to nigame fo meng wã. Fo sãn wa fo wa mam mi mam menga valɛɛra to-to wã yaa mam mim tɩ fo me ne maam yaa yembre, mam mi fo valɛɛra, mam mim tɩ mam nugã n zaba to-to, fo nugã sã n zabdẽ yaa mem soosã, mam mim tɩ mam sã n sõs kom, fo me sã n sõs kom sẽn zabd maamã zabda fo la yãmb wa n pa mi f mengã mosã wã. Ned sẽn ka mi meng valɛɛre, a na yel bãmb tɩ bãng neda tʋ valɛɛre. Fo na n zãad sãnem n ka mi sãnem yaa fo na n yik n tɩ geesa sãnem bɩ. Tõnd mora yembre n karem tõnd yaa kibar kɔa tɩ mor n wa n kẽng neb karen-biisi sãando la morã sẽn da be zĩig ning yaood na n kẽng sãannã, ned sã n wa morã nengẽ tɩ morã na n kõ soaba bũmbu makr kɔa, morã kõta soaba wa tusa yiibu n da tɩ seka soaba sẽn tõe n maneg a meng yell kɔa n zems wa rɩɩbo bɩ zak yell manegr kɔa. Dẽn morã sẽn kẽng ne karen-biisã sãanda mosã, ned wa n yek morã woto bal n pʋʋs morã tɩ morã yãk tusa yiib n kõ soaba, tɩ karen-biigã yembrã yetɩ a karen-saamba ay yaa tõnd yirã la nebã mi yãmb valɛɛr tɩ yãmb kõ tɩ b ligdã wʋsg wʋsg yaa ka wa nedbã mi yãmb valɛɛr wa. Tɩ morã yet la mam mengã sẽn mi m mengã valɛɛrã yaa m pa tõe n kõ ned tɩ pa ta woto. Fo ka yã la tɩ ned zĩame n pa makd y mengã tõyam ye. Fo sã n yaool n gom ne fo zugã woto tɩ fo zugã pa tõe a pʋgẽ n kaoose, fo pa le tõe n yik yaa ye. A komsda yĩnsã. A komsda yĩnsã parce que mam formation wã mam tɩ wa n tũ yaa hala zĩisã tã tɩ nebã pʋ yaa zĩisã tãabo la yaa pipisa pitra neb n be be n tʋm ne noore bãmb zĩ n gomdã n bala la bãmb pa yikd n wɩsg b mengã n tʋm ne Burkina Faso meng bee beene. Goamã yɩɩda tʋʋma. Goamã yɩɩda tʋʋma n yiib soaba neb me n be be n tʋm ne pãnga bãmb sã n na n tɩ tʋm tʋʋmdɛ bãmb utilisda pãnga n tʋmde. Tagsa ka waooge. Tagsa ka waooge, bãmb tʋmda ne pãnga wa wẽ tãn-koɛɛmã n wesd raado bõn tʋm pãngã tʋʋma. Yõ wa pãnga la. Wala n tʋʋd bogdo mam menga ra maana lame la bũmb fãa tara ne a wankante kõn pãngã me sẽn sabtã fo sõm sɩnga ne goama n gom sõma wã, gom sõma wã na n keng fo gĩinã tɩ fo yik n tʋm ne pãngã yẽ me tara wankate wala la fo sã n wa tʋm ne pãngã poore bɩ fo cerveau reege. Ree pãngã mosã. Ree pãngã. N kẽng tãabẽ. N kẽng tãabẽ soab zĩigi tɩ fo pãngã nee na n wasa bɩ mik tɩ fo zugã tʋmdem. Dẽn sãn da mikame tɩ yaa no-goamã n kẽesd foo tɩ pãngã pɔgr n wa kẽesd foo zugã mosã tɛgd wa kõ fo n baase. N baase no-goamã sã n yet fo tõeme a na n kenga fo gĩinã tɩ fo yik n sɩnge la fo n sɩnga fo na n bãnga tʋʋmdã tɩ pa le yaa pãng yaa lebga fo zugã mosã n tʋmde wa fo sã n yik rũndã n sel tɩɩga fo na n tara pãngã n zãgsd tɩɩga la fo pãngã tõe n wa saame la tɩɩga baa pa zãgsa wãnkat kãngame a womdame. Yaa maasem yɛsa. Yaa maasem a biisã baa pa zãgsa fo yʋʋm fãa sãn ta a womdem la mam wa n leb n mikame tɩ tõnd yaab rãmbã meng ra tʋmda ne pãnga maan tẽra sora ne pãnga n tuud bulsi n wẽ tãn-koɛɛmã maan soaya ne pãnga la rũndã yaa tõnd zĩime n tee goam Afrika fãa gomdame la pa tʋmde goamã me sãn da yaa gom sõma la na n kolga wɛoog kɔa. La yaa sõsõodo. La yaa sõsõodo. Sã n yẽ tõnd gĩinã. Na yẽ tõnd gĩinã beoogr ra yɩta la fo na n wa ta n yet tẽng pa sõma la fo leb tẽngã pʋgẽ n gãe la fo gilgd yũ tẽngã koom la fo rɩt be la fo bõosd tẽngã rãmb yaa ges wa yaa sãn pa togs kɔa la fo no-goamã sã n yaa sõma fo na n yik n wisga f mengã n tʋm ne pãnga parce que mam tʋma b fãa. Madame tuya bogdo, mam tʋka sɩma wogd ka la mam deem n taas ne maam me n na taaba n tu bogda la b tʋk sɩma wã la pa tõog n bas ne pãngã n kẽng zugẽ we bũmb rũndã pãngã sɛɛb. Man la wãn moso. Bãmb lebg n ye bee tẽng rãn goamdo sɩngr zĩigẽ. Lele poorẽ. Tɩ mam wa n yaa m 117 mam yɛla n wa n yaa sõma. T'a pa le yaa sõma wã. A pãngã sa yɛla. Donc la saara wã me n wa wã a ra ratame tɩ tõnd kell n pa noogrã goam ne pãngã a pa tol n dat tɩ tõnd yɩ be n wa bãng zuga. Kẽng kal-kõta. Kal-kõta na n tʋm tɩ yãmb tõog n na n teeda mosã ya étape kãng la tõnd sẽn dat tɩ tõnd yapã yipa mi wã pʋga yipa tõe pʋga n kẽng mosã tɩ tʋm ne zugã. E mam sok sokra yaa Naba François Sawadogo yɩ tõnd yama sẽn pa tees nin-sõnga tɩ saagrã pa saag sõnga tɩ goamã pa gom sõma wã a tõe me yaa sabab tɩ tõnd be tõnd sẽn be naong ninga wã pʋgẽ rũnnã wã be yãmb n get tõnd n dɩk buurã wã n kʋʋ taab n pa mi tõnd kʋʋ taabã võora yel-bãmbã fãa tõe yaa sabab tɩ tõnd ta zĩ-kãngẽ. Neda n pa nanda menga yaa la a tʋmd ne noorã m na n kõ noorã bala n tʋmd ne noorã sãn yia a fãa sʋk n tɩ baood n na n kõ noorã bala. La vɩɩmã tõe n wa yaa bao n kõ noorã bala wa dũnsã sẽn vɩɩnd. Dɛgd ya wala yẽ dɩka wa tɩ ned sãn kõ ligd la b kõ bugrã wa bɩ tɩ yik n tɩ kõ ned wa ya rat n dɩɩm bal wa sẽn kell ka pak yẽ wã. La François Sawadogo wa rũnsã yaa pa tʋʋm la b rɩtame mo. Pa mi wɛ la ges yaa rũm ning bɩ b woe wa ne rũm ning bɩ b zakẽ wã ya yembre bɩ. Ka yembre. Sẽn bɩ b woe wã yamã pa yɩɩd sẽn bɩ b zakẽ wã. Bɩ b zakẽ wã bãmb. Yaa ned n kõ tɩ b tɩ b rɩtẽ pa yẽed b mensa. Voilà, kʋm sãn tar yẽ yãbdame tɩ b wa kõ wala n bɩ woe wã. Dẽn na n yɩ gilem geese. Wala donc la saarã me sẽn mi yẽ wã la b sẽn yet tõnd zĩnd tɩ b na wa sõnga tõndã. Dẽn bãmb kẽndame. Bãmb kẽnda bãmb gẽesda bãmb tʋmda ne zugã la bee fo zĩnd tɩ b na n wa sõnga fo ne ONG la sõngre alors que loi numéro 2 b tol portable wã ligdi. Loi numéro 2 wa rɩɩbã yaa tʋʋm sɩd-sɩda rɩɩbã n kʋ Afrika rɩɩbã n kʋ tõnd zutã. La tɩ yetɩ wã. Ned sãn kõt fo tɩ fo rɩ tɩ yaa yam ning sẽn baooda rɩɩbã kiidẽ. Maneg y gomdã. Ned sãn kõt fo tɩ fo rɩ tɩ yam ning sẽn baooda rɩɩbã yẽ kot n kiim tɩ fo wa pa le tõe n tʋm n zĩnd yaa sõngr woo sõngr la fo gũuda la sã yaa fo zugã n tʋmd n baood rɩɩbã zugã me tara ide rãmb wãnkat la wãnkat fãa n baood rɩɩbã yaa ka la b sẽn kʋ Afrika ka la tõnd mensã sẽn kʋd zagsã la d pagba tɩ b zĩ zakẽ. Makr yaa. Wa fo sãn. Makre wa yãmb sã n yetɩ rabo ra le namsg menga bon n tʋm gĩig wotone kũy fãa yaa n na n bõe mu-yel 4 n kõ yaa la m bao tus pis n paasg yaa la m bao tus 14 yaa n kɩs wa zaka gesg yelle la yel tɩ f manege tɩ mam me sɩd wẽnem sẽn zĩig mosã n yetɩ a mosã wã n paama meng n na n vʋʋsa François na n gesa fãa woto wa yãmb kʋʋmaamo. Kʋʋ fo zugɔ bũmb ning kɩta tɩ fo me tõe n bao n wa sõng neda kiidame tɩ ned la sõngd fo ka fo pa tõe n sõng ned wã la woto. Donc yẽ wã la tõnd n kʋd koambã yẽ wã la tõnd n kʋd pagabã yẽ wã la tõnd n kʋd yapã tɩ b zĩig tɩ sõng. ONG rãmbã n pʋɩtã pa yet pa sõma ye la d gũus. N dɩk makr sɩnne koma wa n kʋʋda sɩn-noambã n kʋʋda tɩ États-Unis yik n sara rɩɩb ne bato rãmba n wa kõ sɩn-noambã tɩ sɩn-noa naaba sɩnna naaba zam rɩɩbã woto n baoola nebã tɩ b wa ges rɩɩbã tɩ b wa ta n ges rɩɩbã la a sʋka nebã yaa ya neb n ko rɩɩbã bɩ tɩ be tɩ ya neb n ko la ned fãa yaa ne yolgo ne laaga t'a a yetɩ maneg n yaa sõma t'a a wẽ almɛtɛ ning rɩɩbã bugum États-Unis wa ne rɩɩb ninga t'a wẽ almɛt yaa zagsa essence ninga bugum yaa la a yeelb tɩ b kẽng n tʋg n tʋm n dɩ. Bal yaa neb n ko. Neb n ko. La b wa n kõ yãmb. Wẽk n wa kõ yãmb yaa nusã yi noog yi zug wa bãmba nini yãmb me tõe n koom. Rũndã rũndã yaa sɩnd bõosd n bɩ sɩnd n kõte. Sɩnd n kõte. La tõnd neng wã tõnd sã n wa wɩng fãa boonda radio wã tɩ b wa ne sõngre. Mi pa woto la boond yãmb beoog sẽn vẽ fãa. Yaa woto. Tɩ sõngrã pa tar tɩ bãmba gese ra tɩ yetɩ ninsaala zugã sẽn manikili to-to la tõnd n lebg n baood n na n bãnga pa yetɩ d miime ye, la d baood n na n bãngame. Mam pa yetɩ mi fãa ye, mam sẽn mi wã tɛka la m sẽn gʋlsd sebre la maan formation la maan conférence la m wat radio rãmb wã n tõe n gomd n wilgd mam n sẽn mi wã. Tõnd sã n ka yi bãmbã pʋga tɩ yaa neb n na n wat n kõt fo tɩ fo rɩtẽ ra tɩ fo sãn maan wa yʋʋm pistã la bara ninsaala vɩɩmã yibeoogã yaa yʋʋm pistã la a tãabo. Wãna? Yʋʋm pistã la a tã. La vɩɩmã. Vɩɩmã yibeoogo a midi yʋʋm pistã la a tã. Tɩ lebg 68. Tɩ lebg 68. A zaabre? Pistã la a tã. Piswɛ la a wɛ? Piswɛ la a wɛ, tɩ b rɩk fo mengã n paas mosã tɩ yaa koabga la yɛla wẽemã tãs biisã yaa pistã la a tã zĩisã tãabã. Français na wa ne yɛla. Donc fo yibeoogã tɩ fo sã n wɩs n pa prépare midi wã, midi wã sãn pa yɩ sõma, zaabrã me pa na n yɩ sõma ye, tɩ la saarã wã mʋʋtg bala n na n zã tõnd koambã ekɔl sõa tɩ b yibeoogã sãam min tɩ yã wã yibeoogã sẽn sãamã a yʋʋm pistã la a tãabã, midi wã pa na n yɩ sõma. Sãn pa sogl sõma yaa. Wa fo sãn dat tɩ segl midi tɩ fo raada zẽ biisã yibeoog wã la yibeoogã sãn pa bas zẽed ligd yaa. Donc b kell n zĩnda woto tɩ neda n bãnga b na n maana wãn to-to n tõog. Bõe na wat n na n ta université wã yɩ t'a karem sɛɛm wã tɩ b sãama yibeoog. Sãama yibeoogã. Ne bãmb korem yoore. Bon, mam pa rat n yetɩ bũmb pa sõma ye, bad mam menga lebg n zãmsda gʋlsgɔ mam mi loa rãmba, mam sãn gom pa sõma, mam na wa lebga pa sõma n kɩtame t'a menga pa yet bũmb pa sõma ye, rata manegre. Bãmb koreng ning sẽn data manegre. Data manegra, voilà. Donc ya yã wã tõnd sã na n dɩk makr fo sãn bon yãmb yaa lislaambã, yãmb sã n ges wala maka kẽnda yaa b ra yeelame tɩ yʋʋm 95 la b rata 95 wã yaa midi wã ne zaabrã 93 la b sẽn yãk yʋʋm yẽnga n bas 95 wã n dat fo nee na n kẽng n lebg n wa bɩ 93 bala wãnkat kãngã tɩ fo lebga rat n kẽ ya zaabre. Ya zaabrã sõsã. Ya zaabrã sõsã mosã la fo. Bɩ gãag menga. Voilà, bɩ gãaga. Donc tɩ yaa yɛl sẽn be be tõnd n lebg n vɩɩs n bãng mam menga sẽn yaa to-to wã n kɩtɛ tɩ mam tõe n gom ne yãmb n pa regl sebre mam zugã mam tõe n tʋm ne to-to t'a tall maam n kẽng zĩig ninga. Karen-saamba na bõn-sõende François Sawadogo d na n kẽng tɩ gesa la y sɩd naar sẽn wã ne yama tɩ tõnd tik na sõs ne yãmba tõnd zogda pʋga yama tõnd rat n yɩ ra-kãpa la tõnd kisa ra-kãare tõnd nonga ned sẽn tʋmde la tõnd pa rat n tʋmme tõnd data roog n yaa arzãna la sã yaa ned n maane tõnd yetame tɩ pa sõma ye. Gomd menga. Wakat kãngã tõnd a tɩ tɩ sɩd na kiisa tõnd menga sẽn dat bũ-ninga wã. Voilà, da tɩ ned sã n tʋme fo yen ges tɩ pa sõma bɩ fik n tɩ wilg fo n mi wã tɩ y maneg tɩ y sõma la fo ra zĩ yaa pa sõma a pa sõma ye, fo n zĩ yaa pa sõma a pa sõma, fo menga na wa yik n kẽngã sẽn pa sõma zĩigi yaa wa mobillã pa ned a yembr n maan ye, pino ya toore, sãmbrɛɛra ya toore, zãntã ya toore la tõnd kaane wã neda sãn wa neda pa tõe n bãng fãa ye, la neda me sẽn maanda tɛka modg n pẽgrɛ la f tɩ ges be n zãmse n tõog almin yoog tɩ kẽng taoore fãa na n dɩk makr yaa pĩnd mobillã ne rũndã mobillã ya yembre be kẽnga tao bɩ ba. Yãmb manegd n kẽngdo. La fo sãn ta ye pĩnd mobillã pa sõma ye n basa n pa ges yẽ fo tõe n maana mobillã fo. Bẽna fo tik mombil ninga sõmblem sẽn pa tar rũndã rẽnna n paas bũmb t'a sõmblmã paase. Pĩndã tõnd meng mam meng wa n wa ka wa tõnd d kẽeda rɩkda manivɛl la ning bɛndã pʋga n demaare la b wẽneg n foo wa masin wɛndgã. A pa tar clé. A pa tar clé. Ha. Wala tɩ 46 tõnd sẽn da waa ka n zoe pipi wã yẽnda tõnd pipi bɛnd tõnd sẽn da tũude fo wudgdame n dɩk manivɛl la ninga taoorã n demaar woto t'a yik tɩ fo yãk manivɛl la n wudg n pak n kẽ tɩ wa yibe tẽkd n tɩ demaare ne clé n wa tẽkd rũndã b tõe n kolga mobillã mɛtr koabga n yãas ka n demaare bãmb geta sẽn zoe n tʋma. N maneg n kẽnge. Tõnd yaab rãmbã n tʋm tɩ tõnd ba rãmbã tʋm n paasa la tõnd na n tʋm n paas tɩ tõnd kambã ne rɛgsã wa paagba. C'est tout. Tʋmdã na kẽnd rɛ tɩ woto. Tõnd ta yãmb tã n tʋ yaab rãmba la y tʋ nin-kẽemba la y tʋ saka la y tʋ tẽngã la y tʋ nebã b sẽn da fãa tʋmdã la y tʋ boog ne koda la fãa bõe la yãmb n wẽnd pɛgɛ yaa neer ka be beene. Ya bõe la yãmb pɛg Burkina Faso togs maam yaa sẽn get tɩ b maamame ned fãa sʋka meng n ges yaa bõe la Burkina bɛɛmbã pẽg yã fãa wa dũniyã me n pa pɛg ned bũmbu ya toog tɩ pɛg fo m bũmbu fãa n ka pɛg ned sẽn maane ya toog tɩ pɛg fo m sẽn maane fãa n ka waoog ned sẽn maane ya toog tɩ b waoog fo sẽn maane mi tɩ roogã soab yaa a gesa nebã taab sẽn tʋmdɛ n kẽed be n manegde. Paasde. N paasde n get radio rãmba min kẽng wala sã n tẽng n tʋg n ges radio rãmb nebã taab sẽn tʋme n lebg n wa maande wakat kãngã fo m dɩkda konegs ne neb ning n tʋm fo tʋʋmda buudu pa fãa la tõnd ne ye ba mam gʋlsd livrã woto wã mam pa bãngd ye la mam sã n wa na n gʋls livrã mam mi mam na n tũ so ninga n lebg n waoog ned woo ned sẽn gʋls livr dũni kãngã ned woo ned sẽn tʋm mam tʋʋmda buud dũni kãngã mam pa mi b ye fo ya pɛɛg tɩ fo ya sablega mam na n waooga fo la m le kot fo tɩ fo wa sõng maam la bãng ning fo n da pa tõog tɩ taas nin-buiidã modg tɩ ta mam tɩ m na n modgame tɩ taase wãnkat kãngã fo le tara connexion ne neb ning n tʋmd fo tʋʋmda buudu fo sã n ya yã yãmb mécanicien boond tɩ métaphysique. Métaphysique wa fo sã ya mécanicien n gom woto fo waooga mécanicien sẽn zĩnd dũni wã n be be ne sẽn ka be fo mi n kẽ gãag wã meng n yik tɩ n wɛa wa wilga fo mobilã bãaga zĩiga tɩ fo yik n tʋ maneg rẽ yaa fo sẽn pẽge neb ning sẽn zoe n tʋm b tɩ looga la get tõnd zĩ rũndã rũndã wã yaa rabo yaa bõe la tõnd pẽg yã Burkina Faso ka togs n baa yaa yembre yãmb yeelame tɩ pagba pa sõma yeelame bɩ pa yeele. D yeela. Yetɩ rapa pa sõma ye yeelame bɩ pa yeele. D yeela. Yetɩ gouvernement wã pa sõma ye. D yeela ne yaa yeelame bɩ vɩʋg pa n yeele vɩ fãa. Yet tẽngã pa sõma ye. Naabã me pa sõma ye. Yeelame bɩ pa yeele. D yeela. Yãmb yeelame tɩ religion rãmbã meng ka sõma ye. Sɩda. Yãmb yeelame tɩ Wẽnnaam meng ka sõma ye ya bõe la tõnd pẽgẽ yã. Zãadb tõnda tɩ tõnd yetɩ b pa mo ye tõnd yaool nan pa zãn ned ye. A tõnd data lebg n gese pa mam pa mi ye d fãa ba tẽngã sã n wa yaa sõma pa ne-yɛng sẽn yaa sõma ye yaa tẽngã nebã sã n yaa sõma la boond tɩ tẽngã yaa sõma zagsã sã n yaa sõma fo na mikame tɩ raasa la wẽn-dota la misa wala soaya yaa sõma tɩ gouvernement yaa sõma tɩ tẽngã yaa sõma la bũmb n welg tõndo africain ne taaba tõnd n be sagsã pʋs n tikd wã yaa bõe tigsga tõnd sã wa be sagsã pʋs n tigsde d na n bas gouvernement wã la d bas tẽngã la d ges sagsã pʋga. Tõnd tigsda taab maanbẽ. Tõnd sã wa tigsd sakã pʋga yaa zulukri yaa furi yaa parti politiki yaa religion yaa no-kɛɛmã. D yũuda tewame la wẽed no-koɛɛmã. Est ce que yãmb mi zĩnda sakã pʋgẽ n ges développement goam bɩ? Yẽ pa wa ye. La yãmb dat n développe n bɩ pa rate? Tatame. La yãmb gomda a goam bɩ? Ayo. Yãmb sã n wa be zagsã pʋgẽ yãmb sã n wa suli yaa religion yaa parti politiki yaa balla goama yaa no-kɛɛmã la yãmb yaa lãng rãmbã le n kɩt wala yãmb ned fãa défendra a parti politiki soit a défendra religion soit équipe wa. Voilà, soit a défendra équipe. Équipe soit a défendra a langue a buudã goama a pa gomdi tẽngã défendre goam ye yã wã la b welg ne Afrique yẽmba tõnd gomda yẽ n pa gom tẽngã goam ye neb ning sẽn tõe n naag b taab n tʋma la b zĩ n gom développement goama bãmb défendda b tẽngã wa tõnd n be rũndã rũndã wã yaa ned fãa gũusa no-goama la a gũus no-kɛɛm ning sẽn tõe n wa ne fitna zagsã pʋgẽ sẽn tõe n wa ne fitna tẽmsã pʋgẽ sẽn tõe n wa ne fitna bu-welsg pʋga no-kɛɛm be be sẽn yaa no-kɛɛm pa tar yõodo d maan sugr la d regl bãmba parti politique rãmbã no-kɛɛma religion rãmbã no-kɛɛma. D digl bãmbã tɩ yaa bũmb sẽn welgd yãmb ne taaba. Yãmb sãn be sagsã pʋgẽ, yãmb pa tõe n yaa religion yɛng ye. Yãmb sã wa religion yɛngã, mikdame tɩ yãmb pa parti politique a yembre. Yãmb sã pa wa parti politique a yembre, yãmb buudã goamã pa gom yɛng ye, tɩ yãmb pa tõe n zĩnd n naag taab n gom saka développement goam ye. Yãmb sã wa be sagsã pʋgẽ menga, yãmb nan ka wʋm taaba. Ya sak sak n tõe n wa zĩnd n bool zẽn rãmbã ne nin-kẽembã, saka na kẽngr yã wãnto. Tõnd na maana wãn tɩ saka kom-biis paam tʋʋma? Tõnd na maana wãna n da sɛb karen zĩiga wa bibliothèque rãmba ning sagsã pʋsẽ, tɩ koambã kẽnd n zĩnd be n karemdẽ, tõog n naag taab n tʋm beoogrã yita ges? Tõnd pa tõe n naag taab. Bõe la tõnd tõe n naag taab maan? Bõe la Burkina bɛya Africain ba tõe n naag taab maan? Ges neb ning naand b teeda yaa waoogda taab wa t'a zagl tar yõ wa, t'a zagl tar yõ wa, t'a zagl tar yõ wa. Fo me yik n tʋg n dee pino ka wa, n dee chambrière ka wa, n dee vitre ka wa, tɩ rap n tiirã ka wa, n tɩ ree bat riu ka wa, wa naag taab tɩ ya mobil tɩ yãmb tʋm la tõndo kell n maana b na n maag tɩ tõnd welg taaba. Nasaara wã me sẽn wa wã, a n data la rẽ. A paama sẽn data. A paama n data. D na maana wãn? Yaa lebg n kẽ, yaa tõnd lebg n kẽ zãmsg pʋga, mam pa mi de. Yaa zãms bʋgã wã bala korema lebga tɛtɛ la. Bon, tõnd yaa formation rãmba, conférence rãmba la d leb n gese. Fo menga sãn wa zĩnd n gese, fo bãngdame bũmb ning sẽn kɩt fo pa sõmẽ. Bũmb ning kɩt tɩ rat yet fo bʋgs f menga n karem f menga wa yãmb sẽn yet yãmb maanam. Wala. Tõnd wʋm n gesame tɩ wa yãmb bureau wã pʋga, yãmb tara livre dãmb n karem ne, yaa livre sẽn tũusi maanda a wãn n paam arzɛka, maanda a wãn n lebg arzɛk soaba, maanda a wãn n wek yama, maanda a wãn tɩ nina puki. Bon, yẽ yaa yembre yãmb leb n kelgda kõrengo audio rãmba. Voilà. Yãmb kelgda karen-saamdãmb goam. Na paas mam yama wɛ. Ne paas yama. Voilà. Dẽ livrã sẽn karem tɩ yaa sebra beebe la yãmb le kelgda bãngdba la karen-saamdãmbã la rakãpã sẽn kareme. Woto bala la nin-kẽemba. Maan audio rãmb sẽn n yiis n karem neba. Voilà. Tɩ yaa tõnd n gũus yãmb nengẽ yẽ tɩ yãmb menga lebg n paas, tɩ yãmb menga deng n karema y menga nanana ya n na n paas bãmba. Ket n gẽesde. Noor wʋsg tõnd pa tar sẽk meng na n ges yãmb sẽn yeta b rãmbã ye, n bʋgs f menga n paam sẽk n yib n karem livre, bɩ n yib n paam sẽka n kelg audio rãmbã sẽn yaa karen-saam bɛda audio rãmbã ye. D na n maana wãna? Bon, tã wã yaa tã wã lɛɛr 14 la b kõ nebã fãa. Woto bala d zẽbd n zãag la wãn wãna? Fo sãn zãf tã wã sõma tɩ f vɩɩmã yɩ sõma. Tã wã me a le gʋlsa ne lɛt biisã nu. Tã le. Yãmb da gom tɩ Korãane, Bible, Tora, tã wã me yaa letr biisã nu. La terre, tẽngã gʋlsa ne lɛt biisã nu, le monde gʋlsa ne lɛt biisã nu, amour lɛt biisã nu, union lɛt biisã nu, aimer lɛt biisã nu, le temps lɛt biisã nu, riche lɛt biisã nu. Na naf tõnd na naf tõnd na yaa letr biisã nu. Fo sãn zaf tã wã sõma tɩ f lebg riche lɛt biisã nu wã, n be dũni wã, monde lɛt biisã nu, aimer lɛt biisã nu, nong nebã, amour, tar amour ne nebã lɛt biisã nu, nong nebã. Est ce que ya maam yeele wakat kãngã me la fo mi alquran pa, alquran me gʋls n lɛt biisã nu ya fo sẽn na n lebgra kãa la f lebg nin-sõngo n tõe n naf f menga la f naf neda to. Wakat kãngã la fo na n mi Biibla, fo na n wa wa f menga la fo wa nebã taabã n tar tã n tõe n lebg n laks bãmb fãa n ges, bat fo mi tã wã yõodo f pa ne. La fo sãn kõ nebã fãa lɛɛr 14, fo rɩk lɛɛr 14 n wẽ no-kɛɛmã, la fo rɩk lɛɛr 14 n zĩnd n wɩd nebã wa a sɩd naab sẽn yeela, n wɩd ra-kãag rãmba, n wɩd tẽngã taoor dãmba, la f kɩ Facebook wã n tʋ nebã tɩ fo tã wã yaool. Fo video yoor la photo yooro. Tɩ fo tã wã sẽge. Tã wã pa yãs n gũud foo ye. A loodame. A loogdame tɩ tɩɩsã meng wã wame tɩ neda meng ka womde, neda meng ka mi a puudã ra bʋrɛ, a wʋmda ra bʋrɛ, a vãada soora ra bʋrɛ, a ka mi tɩ yẽ fãa yaa fo na n gũus fo menga la fo na n tõog n bãng rẽ fãa. Rẽ n kɩta soabã sãn ka me tã wã yõoda la a sẽn zĩ n wɩt ra kãaba wa a sɩd naab sẽn yeelã, la a sẽn zĩ n tʋʋd nebã. Ned sẽn maane yaa pa nande, bad yẽ tã wã yaa zaalem. A ka mi a menga ka mi bũn-sõng yaa ye. Yaa mi tɩ beoog n vẽ fãa d dabda zĩigẽ wã yʋʋmã boodã n balo. A yʋʋmã boodã la mam pa rebr be dɛ. Yaa tɩ lɛ wa na maana wãna. Mam pa gomda gom ye, mam meng pa gomda goma la tõnd le bed ka mirik makr wa tõnd yãmb sẽn gom gom ninga yaa je tõnd na leb n bada kaasem n kelg tõndo nin-kẽemb n kelg tõndo. Yãmb yeelame tɩ 100 minutes tɩ d bãng yella võore. Ad m pa baoonda wote n boondame tɩ 100 minutes yaa tɩ d fãa neba. Wala. 100 minutes tɩ d fãa neba. 100 minutes tɩ d fãa neba. Tõnd kelgda yãmb wãnkat la wãnkat fãa émission kãngã. Yãmb émission wã n fãa nebã wẽnd me. La wẽnd na kɩ tɩ kell n fãa ne beoogrã yɩta. Amin. Amin. 100 minutes tɩ b fãa neba. Neb me sẽn ka mi maam bãng maam. Neb me sẽn da be pa mi pʋga lebg n manege. Neb me sẽn da ka mi tɩ woto pa sõma bãng sõma maan sẽn yaa sõma. Yaa woto n da be sõma wã tʋʋm zugu. Bãng tɩ yaa sõma n kẽng taoore. Tõnd de nin-kẽemã wa ned sã yaa nin-kẽemã wa tõnd sẽn gom kũumã goama a sãn zĩ yaa mosã wã tõnd sayame fo n gom woto wã Wẽnnaamã paasdem tɩ fo sa tɩ rũndã wã tõnd lebga nin-kẽemba tõnd pa le tõe n maan. Wẽnnaam paas kʋʋlmã. Paas kʋʋlmã tɩ pagabã tɩ mosã bãmba yaame aya. Wẽnd paas yaamsã ne rɩk rɛpɛ t'a yetɩ mosã bãmb n zĩig gũudẽ yaa n b rat n pʋda yʋʋre me aya tɩ sɩd ta. Donc beoog n vẽe fãa mam menga ningame zugu tɩ m tara yʋʋm 65. Da tol n gom kʋʋlmã gom ye fo sãn gom pĩndrã manda kaoosdã yaa pa sõ tɩ yʋʋm wã. Yawa la fo zĩig bala a yʋʋm 94 90 aya tɩ tõnd yẽ zo n lebga kʋda sẽn yeel woto wa beoog fo kʋʋlmã tara paasg bala beoog n vẽe fãa tar paasg bal tɩ fo wa pa tõe n maan baa fa ye. Donc yẽnda tõnd bãng neb n zĩ n yet bãmb saam da le yeel yã tɩ fo zugã wʋm ye. Saagde. Pa fo zugã n wʋm tɩ fo gom saabã goamã a pa le maan effort quoi. Koosdame. A koosdame n tar fo n digd saabã zĩigi parce que yẽ sã n fo rata saabã la fo n gomd beoog n vẽe fãa wã. Tõnd sã na n dɩk makr yaa get pĩndã ba agsdã sã n na n maan wa zak pʋgẽ yaa fo pa sõm n le gomd agsdã wã gom beoog n vẽe fãa wã. La fo sãn tar yẽ goama n tar yẽ goam n tar yẽ goama la a sẽn lebd n ya wa maan yaa tɩ b yet tɩ yãmb buudã nebã fãa tɩ yãmb tolg n lebg mosã aya tõnd buudã nebã fãa yaa woto. Yaa yãmb n gomda la dɩkdã. Yã wã. Wãna mam yeelame tɩ m na n manega m buudã kisgã yaa tõnd kisa talemdo tõnd buudã yaa n na n lebg n manegã tõnd pa kisi waas bɩ yaa wedmẽ wã la tõnd kisi mam dat n lebg n manega forminda n gʋls demanda yaa n yet tõnd kisa talemdo tõnd kisa pa mi tõnd dat n bãngame. Voilà. Dẽ d na n manega d zogdã. Manege. Zogdã pa tõe n maneg tɩ d pa maneg goama ye. Lebgdame n tʋ maneg. Goamã pa tõe n maneg tɩ d pa maneg tagsã ye. La d maneg rɩɩbã. Rɩɩbã vʋʋsmã. Vʋʋsmã sɩngda vʋʋsmã yaa maneg rɩɩbã yaa maneg goamã yaa maneg gesgã. Fo n geta fo sãn ges mécanicien da fo maanda bõe fo tõe n maana mécanicien. Ye wa rɩkdame. Fo sãn ges roog me to-to yaa rɩkdame fo yikd meem wã fo sãn ges sẽeb yaa fo yikd me n sẽ wã la fo sãn get n pa sõma bõe n kẽ bõe la fo zugã rɩt wankat kãngã. Fo sãn kelgd n pa sõma yaa bõe la fo zugã rɩt wankat kãngã sẽn pa sõma wã fo sãn kelgd n pa sõma wã n kelg tẽngã sãamã wã kelg dũni wã wɩngame wã fo sãn yiki yaa rẽ la fo na n maan fo sãmbdame tɩ ned sẽn gomda dũni wã sɩd yaa woto bala bala fo n kelgda yẽ la n kɩt la saara wã a pa maan video rãmbã ne film dãmbã wilg tõnd nebã n koode wilg tõnd nebã n naand mobilsi wilg tõnd nebã n gʋʋnde a pa gomd yẽ goam wã ba sãn wilgd tõnd saoogã yaa woto la wilg tõnd sẽn pa sõma wã tɩ tõnd me zĩ n get rẽ wã tɩ zugã lebg sẽn pa sõma wã kelgrã ne yamã naaga taab yã kelgrã sã yaa sõma la yam sõngã wata kelgrã sãn pa sõma tɩ yam yoog wa kelgrã sã yaa yoog tɩ yam yoog wa kelgrã sã yaa sõma tɩ yam sõng wa yam sõngã sã n wa fo taga sõma fo tagsgã sã yaa sõma fo na n saaga sõma. Fo na n sã saood. Wa tõnd kiba kɩtba sẽn n kẽn tɩ tõnd tʋʋmdã beoog n vẽen fãa yaa tõnd geta tẽngã yasrã zĩig ninge sẽn maan tɩ yaa sõma wã, tõnd getame tɩ yẽ yaa sõma, nebã tõe n kell n kẽnga ne yẽnda. Zĩig ning n tʋm n yõsgã tɩ tõnd yet a zagl tʋm n yõsgame. Non, la wakat kãngã yãmb. Wakat kãngã tõnd yama, tõnd datame tõnd sã yeta yõsgame bɩ a manege, bɩ sãn ka na maneg ye, bɩ taoor soabã maneg. Bɩ bãng. Tõnd me bee yʋʋka tags la to yʋʋka goam zug bɩ. Non, yẽ soaba yãmb datame tɩ sẽn pa sõma wã lebg sõma. Yãmb pa bood yãmb ka tãmba zĩig sõsd la. Woto bala yaa na yel n dems. Yaa na kɩt neb me tõog n paam yam n paas wa. Yaa woto. Beoog wã sãn vẽege, neb meng n zib zags n gãeb zags n pa tõe n kẽn ye, la b sãn pa kelg, b sãn kelg yãmb tɩ sõsga yaa sõma daare, b giile kengdame nin-kẽem sẽn gãeb zagsẽ, tɩ b sãn wʋma yibeoogã sõsga sõogã n wʋm yãmb no-goamã menga, b sũurã yaa noog. Wakat fãa kõta tõnd yẽ soaba ka. Donc informa. Ninga yɩ tɩ bãmb pʋgda pa wẽnemdre. Voilà. Bɩ zĩ-yɛngã yɛsa zĩ-yɛngã. Tõnd tõndo, tõnd yaa tõnd pʋʋs n kõ yãmba. Barka. La d leb n pʋʋs n kõ neb woo neb sẽn tʋm tʋʋmdã buudu. Barka. Tɩ Wẽnd kõ b yẽ woko la b maan nin-sõngo. Amin. La neb meng me sẽn kelgdba, b sã wa kelg gomde, bɩ b wẽnemd gomdã n kẽng sõma wã zĩigi. Yoog beeme, sõma beeme, la fo n dat sõma wã yaa baa gomdã sã yaa yoog yaa wẽnemda n tees sõma wã zĩigi, bala fo rat n kẽnga sõma wã zĩigi bɩ pa woto. Yaa woto. Yẽ wã. Donc yãmb me sãn pa yã sãn pa sõma wã n togs tɩ b manege, pa sõma wã na n leb maana beoogo. Yaa woto. Wakat kãngã mosã yookame le paasdame. Donc aw zĩ-kãngã d fasmame mo. Yaa tõnd pʋʋsda yãmb wakat fãa. Tõnd a tõnd pa pʋʋsda tõe n yãmb. togs n yaa fãa neerã yembr pʋgẽ n sa ye. Yaa woto. Yaa d sũur sẽn noom ne yaa ne sẽn kelgdbã me, kẽer me wat n foremda tõnd nengẽ, kẽer me boonda tõnd me wãnkat la wãnkat fãa tɩ b kelga sõsg yãmb nengẽ. Yaa t'a sɩda. Sɩd naab yeel yibeoogã yel bũmb woto tɩ wãnkat la wãnkat fãa mam sũurã yaa noog. Aw, tõnd me sũur noomame. Mam na n togsa fo bĩmb rõndã mam maan zĩndame n wʋm tɩ b invita a sɩd naabe université wã. Yaa sɩda. Daar n kãngã la mam kẽng université wã. Daar n kãngã mam kẽngame mikame tɩ mengã pa tõog wa yaa kɩtame t'a sɩda. baari. Alaji a baari Jacob. Wala tɩ mam sɩd wa tɩ b kõm micro wa tɩ m gomi la m gom ne étudiant ba ka ne. Donc mam sũurã yaa noog kɔa, la tõnd mengã sẽn gesa wala temsã taabã wala mam nebã sãn gom farenda n yõsge, b yetame t'a sãn ka mi farenda bala n yã wã pa gom. Pa me farenda. nenge bɩ pa na n sʋk ye. Yaa tʋʋm. Farãn gom yaa buud gomd wa. Fo wʋmda farende ya toore mie farende toore. Yaa sɩda. Yẽla tõnd mam nebg n dat n gʋls soab ra wilgb yaa tɩ yãmb gomda farende la mam mie farende na n wilg yãmb farenda bõe la b tall n maan farenda. Alpha be o menga faranda yẽgra menga la tõnd sẽn pa tõnd dɩka yĩngr yĩngrã. Wala yẽ fãa loor poore multiplier ya goama, plus ya goama, moins ya goama, diviser ya goama, égal ya goama n be be, pa trait rãmbã sãn tara. Pa tõnd trait rãmbã bala. Goam n be be. Tõnd zaado nan pʋʋsa barka yãmb liibrã dũni kẽndr sebrã y maana tome 1 pipi vuka, tome 2 yiibdẽnd vuka n bɩ a tãabã zugu, la tome 1, tome 2 wa ned sãn data tõe n paama lame n kareme n nafa a ket n beeme. A ket n beeme. Awo. Ba ned sẽn data, a sãn bee Burkina Faso, tõe n kõ numéro t'a boole, la a sãn be dũniyã wee vɩɩsã naasã, a sãn tap Amazon, Les lois de la vie de Sawadogo na Bonswende François, Amazon. Amazon internet. Internet wã. Na n paama lame. Na n paama la a bee ville rãmb kobsi la 50 wo farande ane anglais. Wo na n yɛ paalmã me na n yɩ woto. Na n yɛ paabã me na n yɩ woto. Donc ra tɩ d sẽn zugã tʋʋm yaa fo tõe n zĩnda ka tɩ fo zugã tʋm tɩ b rɩk n tɩ koose zamaana to. Yaa woto. La La sã pãnga la sã yaa tãn-koɛɛm la mam wẽeda. Yele n mam pa dɩka tõe n tɩ wẽ tãn-koeem ka n tɩ kẽng koos sɩnd bɩ États-Unis, la mam livrã bee Canada, a bee dũniyã wee vɩɩsã naasã fãa, internet sẽn bee, fo n tap Amazon ni Les lois de la vie de Sawadogo na Bonswende François, fo na n paama la tome 1 ne tome 2 ne frãnde a ne anglais. Awa. A sãn daar zamaana taabã meng yɩɩda Burkina Faso ka bala bãmb karemda lame, bãmb mee lame. Mam menga bee ka maan conférence rãmba ne étudiant ba zamaana to n nan ka maan ne conférence ne mam menga étudiant ba, parce que mam ba tar bakɛ. Mam pa tar. Tãn geta diplôme. Voilà. Bãngr ka set. Mam karem sebrã. Yaool n boond tɩ bãngr ka set sebra wakat ninga yaa sebr bala a pa tar n tik ne bãngre. Bãmb karem sebrã n pʋʋs mam question rãmbã tãm détail n wilgba université tõre. Voilà. Ay wẽna rel sõmde wẽna kell n kõ y pãnga n bark y tʋʋmna tɩ y ket n kõte. La tõnd tõe n kõ numéro wã neb sẽn dat livre. Ay bɩ kõ kõ y tɩ sor beeme. Sor beeme. Tõnd numéro wã sã wara karen-saambã sor beeme. Yel ka be la d pʋʋsd la barka. Barka. Ya 06 44 37 37. Awo. Zaalem la yoobe 44 34 37. A yẽ gãrb yaa naam. Sãn bool woto y tõe n paamdame n paam librã fo n be n Burkina Faso zĩig-zãng fãa tõnd tõem tɩ fo paama beoogrã yɩta tɩ tõogɛ na taaba n kẽ yam paal pʋga ka yetɩ d ra pa tar ye la d ratame n paas n paam yam n paase paam yamã n zãd zagsã paam yamã n zãd tẽngã n paam yamã tɩ d sãn tɩ be tʋʋm zĩigẽ bɩ mik tɩ d tara yam paam yamã n naan teedo la tõnd sẽn dat mosã wã tõnd me nongd menga nongd tẽngã la d nongd sẽn maanda la d nongd teeda tɩ sãn ka rẽ tõnd sãn kell n pa neng ning tõnd sẽn be woto wã tõnd na wa yiikame n kẽng sĩnd n tʋra taama. François Namazwende Saado wẽna yisd zĩ-kãng n kẽesd sõma wã tõnd meng sẽn na n naane toor n teera zĩigẽ n na n naf taabã zĩigẽ n bãng taab tiirã zĩigẽ tɩ Wẽnnaam barka roglg zãnga Wẽnna leb n kõt nindaare. Wẽnna leb n wa ne laafɩ émission zẽ sɛɛme. Donc d na n pʋʋsa y fãa tɩ Wẽnd kõt yam sõngo tɩ tõog n na n taab n tʋme fo n tɩ bee zĩig ning fãa bɩ Wẽnd paas f yamã tɩ yaa yamã la d sõmb n tall n tʋme tɩ dũni wã kẽng taoore pʋʋsd la barka la d pʋʋs pag la raoã tɩ d sẽn pʋʋs pag la raoã tõnd pʋʋsa Burkina Faso fãa la d pʋʋsd tẽngã zaadba tẽngã nin-kẽemba tẽngã pagba tɩ d pʋʋs n be neba la Wẽnna kõd yam sõngo. Amin. Barka. Wẽnna leb n kõt nindaare. Barka. Savan TV getba Savan FM kelgdba mini kaooga tɩ d bãngɛ yella võor émission pʋg la tɩ n da bʋa na bõn-sõnd François Saoodg yeele tɩ yaa minit koabga tɩ d fãag. Minit koabga. Tɩ d fãag neba. Voilà. Tɩ d fãag taaba. Voilà. Tɩ d yidgi. Voilà. Tɩ d naf taab émission d na n kell n gãda wotone n leb n pʋʋs taaba Wẽnna leb n kõda yoko tɩ d leb n paam taaba émission kãngã pʋga Savan FM Savan TV.